Maupay, mayong gabii sa aton tanan. Maupay gabii. So, salamat ha iyo ngatanan nga ani kamo, bisan mauran, ngan nagtikang na an campaign period hi Sir Biboy, kon diri ngani la ini ginsugo ni Governor, diri gud ini nakanhi. Pero pagrespeto ni Governor kay busy man gud, adto na hiya nagmo-motorcade sayop. So, hiya an representative. Ha iyo ngatanan, mga ninong, ninang, mga bisita, mga taga-barangay. Diri la ini natitima it aton pagkirigta, pagkarukayakan. Maabot kita, kay ayaw ta na it ika-deny, kandidato ako in ka-mayor. So, enjoy kamo. Salamat han iyo pagkanhi. Ngan usa ko ini nga utang nga buot nga nakanhi kamo. Nag-imbitar ko nga nakanhi. So, adi gihapon an mga taga Cebu, hira Boss Shin, mga kasangkayan namon, hi Sir Ryan, ngan, of course, an aton mga taga Ormoc ngan mga taga Mahaplag. Mahaplag ba? Mahaplag ngan Ormoc. Ngan maaram ako, nuruniyan, tagsirom, adi na akon mga igkasi Paragbulang makanhi hini, adi pa MacArthur, naghahampay pa. Nagsiring hira, niyan na la kuno hin matima it bulang, makadto kami. Ngan irignom it ira hit pagkanhi. So, iyo ngatanan, kon hin-o man akon waray nakakuan, of course, an pamilya han akon asawa, Charmaine, adi hi nanay, mga kabugtoan, kaumangkunan, mga supporter. Salamat han iyo pagkanhi. Makadto ako ha iyo barangay, sunod nga mga panahon, ada, inirespeto ko kay kasarasal ini diri ini pangumpanya, adto ha iyo pag-aaro hin botos. So, ha iyo ngatanan, maupay nga kulop, ngan mabuhay kita. Again, let's give a big hand for our